Omwaka gw'2014 government kurabira mu project y'obutare ekija kombeka akatare ka Hoima Central Market ahari billioni 11 ekabegenderire kwiha abashobozi aha midara rero shoroze sente z'urukwika miliyoni 30 buri kwezi okurabira mu kupangisa hamwe n'emishoro bitume ya woremboro rwa Hoima Brian Kaboyo nagira ngo ekikarema akatare kaina kusoroza kurungi muno miliyoni 30 buri mwezi baitu namba yetu izira mu office tukasanga nikasoroza emiliyoni 2 nikyo kusanga areas z'abakozi maizi na musanzuka babingi saha zino tugezaho okurora kusoroza emiliyoni nka 8 rundi 10 ogo nagira ngo ekirukoza kutandika hari habashangirwe babire binerize bitungu hati nibenda kubyihaho aroho abantu abatwere mu government mu koti kandi koti yabayikirizo kusaba kwabo yagamba babongere lease ya myaka 20 so lease egyo ekahuaho hati itekali ya government iryaka mu butare tibakwikiriza mu lease Kaboyo nagira ngo binene ntekateka okugarura mu busya emidari ya hansi omunkorero kwetwa zoning bo bamwe abashoboza butwagambaho nabo nibagira ngo abarukushoboriza heru y'akatare nkabatembeyi babaremisa okukora usanga nakutira enyanya butunguru bitakuli mucheri bandi balo mubikubo no muhale tuguru mubikubo omuntu okonora bamu twina okuraba nhande yona bagisi limuntu akafuna obugaba tundekya kula nakora kandi nembera yokuyiya akasente omuntu takusobora kutunda enyanya zonka habo okuba na street enyanya ziriyo Florence Asaba na Beatrice Byencha abamazire emyaka kurenga 15 barukorra omukataraka nebagira ngo bine no kuteganisibwa okoborofa n'amaizi gakutagirwa z'ekyoliti bakuyonja kurunge baka abanya toilet bakuyonja kungi toilet okusanga zona zifire amaizi gakumara kuko twakusiba ntayibana tuna toilet uno usanga zilonga tikati ya herwaje tukugumirwa kusasule sente habo ensonga emihanda yona bukafoka butali bakano mbeka akatale ka matiku haro meters zibatire tukantu expectinga akatala kakuja kondero kaje kuba around about akatara ko bwa hati kina bashobuza barya hagati ya 300 na 500 bite medara minji terho bantu gashakwa Ambrose Nwagaba Katoto.